Aici s'est torrau a allui. Aici torrat a coi. Sempri sa stessa patata eriseu. Immoi patata beccia, poi una. E dua dì codendi. Tenit sabori nudda, ma candu mai, una patata sceti e dd'aciungeus u' pagheddu 'e sali, u' pagheddu dda cunfundit. Fadeus una cosa. Deu nci dd'at mancai totu, sa sali. Su mancu sabori 'e sali apu intendi. E ddu lassaus codendi. E oi puru mi ndi seu pesau chitzi, ma no ddu sciu nemmancu deu poita. Tanti sa vida mia. Sempri uguali est. Oi oi. Si podit? E chi est? U momentu. U momentu, arribindu. Intrai, e chi est? Saludu Efisinu. E ita nova teneus? Biatzeddu? Arrafielicu, e e cali bentu ti dd'at portau? E tui cumenti ti dda passas? Narau beni, po no nai atru. E cumenti at essi? E tui, gràtzias a Deus, gei ses assotau, teis ancora a pobidda tua, a fillus tuus ca t'assoddint, e it'est a bolli? Po cussu e tanti no mi potzu chesciai, fillus mius gei m'assoddint, pruscatotu daghi seu diventau nonnu. Nonnu, nonnu, ma e cumenti, ma cun pobidda tua Non m'as a bolli nai ca non cuncodras prus? Gei cuncodaus, chi no fessat ca fatu fatu nci ddi atziant scaboiscu sa conca e cumentzant a ddi cerri su cirobeddu. A ddi cerri su cirobeddu. Ma naramidda tui, Efisinu. Apu scipiu ca ses abarrau viudu E pensà propriu chi bivessast cun fillu tuu. Eh, a mei gei m'at essi praxiu, Arrafielicu, a mei gei m'at essi praxiu, ma fillus mius no funt de cussu parri, no, no. Gei no m'as a bolli nai ca t'ant scabudau in totu. Eh, scabudau, gei no m'ant scabudau in totu, ma Arrafielicu, scis cument'est, candu si diventat becius, eh, ses de strobu. E duncas ddu bisi? Bivu innoi a sou. Ba Efisinu, deu non mi potzu prus sustentai ca depu andai a iscola. A aundi chi depis andai? A iscola. A iscola? Ma non mi ddu contis, no? E gei non m'as a bolli nai ca ti ses torrau a annotai a iscola po acabai sa primu elementari? Ma ita as cumprendiu, immoi ddoi torru. Narami sa beridadi, no est chi siast ponendu in fatu a cancuna maistedda? Ancu ti carri sa patedda, ma ita ses acabendu de dda sciri prima? No, ca Rafielicu, toca ca fia brullendu, ma ma insandus si podit sciri ita est chi ddoi fais a scola? Dogna dì andu a ci acumpangiai a nabodeddus mius e a sa cida ndi ddus torru a pigai. Cantu m'iat a praxi, cantu m'iat a praxi a mei puru, ma cumenti t'apu giai nau, fillus mius no funt de cussu parri, ma ddu scis ca a mei giai giai no mi ddus faint nemmancu a biri. E non ndi ddis as mai chistionau? Ndi ddis apu chistionaus, e meda bortas puru, ma naca tenint una picioca po ddus castiai, e ita chi ma naca fait sa Sa babbi barbi bitter ma no ddu sciu ita chi ddus at a depi bitiri puru. It'est chi fait Efisinu sa babbi bitter? E ita dd'at pigada po barri? Ma ita ndi sciu. Efisinu si narat baby sitter. In sadru si narat sa tzaracca chi fait totu candu no ddoi est su babbu e sa mama. Ah, cussa chi est sa barbi bitter, baby sitter, sa tzaracca po sas piciocheddas. Ma pensai ita chi fiat, deu scimprendu mi, ma Rafelicu, ses. Setzi ca de aici ti stentas e mi sighis a fai cumprendi de totu custas cosas, ca mi parit ca tui ses meda prus istruiu de mei. Ascurta Efisinu, daghi ci acumpàngiu is piciocheddus a iscola, torru a passai e ci passaus un'orixedda impari, ita ndi pensas? Eh, podit andai beni aici puru, ma là ca t'aspetu, eh. Anda beni, a si biri Efisinu, a si biri. Toca Rafelicu, intzandus si bieus prus a tradu. Ehi, a Rafelicu si ch'est stetiu assortau. Si bidet illargu sa cuntentesa 'e sa vida chi fait, ma su mau est po me, ma castiaimì, ca megat de diventai cumenti unu crabu mediu, oi oi. Bella fini. E chi at essi imoi? Oh babbai! Saludi babbai! E insaras, Biatzeddu, ita nova teneus? Là, a Sisinni. Ispantu mi fait. E ite, ti ndi ses arregodau de tenni ancora unu babbu? Ah? Ascurti pagu pagu, lè ca deu tengiu pagu gana e pagu tempus de perdi cun fustei, duncas, eh, no no circhit de castiai meda su pipiu e no dda tochit, eh. Ma, e insandus, datu chi tenis pagu tempus de perdi cun mei, ah? Poita ses beniu a m'avisitai, ah? Datu ca ti seu de strobu, a cumenti megas a mi fai cumprendi, ah? Ascurtit, seu beniu po ddu nai chi bandu a fustei a mi scratzai sa 'ingia, ca deu no tengiu tempus. Ca poi nci dd'arregallu u' butillioneddu 'e binu candu scupaus. Acua susu interraus siant, a chi malli si oit. E su pipiu E ite, teneis arregodu de mei? Sceti candu si fait comodu, berus? Imui chi est arribau su tempus de si traballai sa bingia, eh, si ndi seis arregodaus de tenni ancora unu babbu, eh? Po no essi discantzosu, oi oi, una costera pudescia, eh, aici, e po de prus, ant a ddus traballai su terrenu a cua susu, ca po no nci cabai sa terra a basciu. E aici est, eh. Certu ca de seguru Ca gei no eis assimbillau a is fillus de Rafielicu Pistilloi, no? E poita nci dda tzerriat Felicu cun is fillus? E c'intra, c'intra. A cussus is fillus dd'onint beni, cumenti depit essi 'ofiu beni, u babbu e u nonnu. Bella, no ddu tochis su pipiu dd'apu nau. Ca lessit tochit tei, setzasidda fatzu prexei. Ita dd'at potziu arregolli aici ma no po ddu fai tocai a fustei. Va, va. Eh, casta. Ca nd'eis arribbai 'osatrus puru chi deu podu a s'edadi cosa mia, insandus eis a cumentzai a cumprendi. A ite 'olit nai, a bivi a sou est scabudau de totus, ca no ddu sciu nimancu deu poita ca seu nonnu. Ascurtit, deu mi nci andu. A dogna modu, fatzami scì chi bandu a fustei a bingia a mi dda scratzai, o deu ca circu giarrunaderu. Toca, toca, no circhist a nisciunus, toca, ca gei ddu fatzu deu, cumenti e sempri, ca tanti gei dd'apu belle che cumprendiu, ca deu 'osatrus sceti po cussu si serbu. E ita iat a bolli de prus? De podi fai su nonnu, a su mancu po prima 'e morri, e u' pagu 'e amori de parti 'osatrus puru, ca gei no nci at a stai aici mali, no? Toca, toca, fillu miu, bai, bai cun Deus e saludami is piciocheddus. Eh, ba, a si biri cun saludi. Bai, ciao, ciao a totus, bai. Bai, ciao, ciao a totus, bai. Saludu a totus, ciao, ciao. A si biri, babbai. Arratza 'e tristura. Ei biu, imui si ndi funt arregodaus de tenni ancora u babbu. Sceti candu ddus fait comudu. S'ecesa, s'ecesa est cosa maba, custa tristura chi m'at postu. E chi est? Intra! Saludi, tziu Efisinu! Là, Pepoi! Saludi! E ita cosa custas partis? Seu beniadu po fai visita. Oh, mi fai visita, po mi fai u' pagheddu de cumpangia. Ah, mi fait prexeri. Setzi, là, setzi in custu scannixeddu innoi acanta 'e su fogu e ca cingiu sa patata codendula. No, cussa no dd'ollu, est puntera, ci tzacu su culu a terra deu. E insandus, o Peppe, dda torraus a ponni innoi, là, piga cust'atera, là, custa gei dda poderat, là, e setzi nonnu Efisinu ingui, ca ci tengiu codendu u' pagheddu 'e patata, ingui, t'arrachedit ca ti cumbidu una tassixedda 'e binu, ah? No, 'ollu cuss'arrogu 'e sartitzu chi apu biu ingui. E ses de vista e de carigas bella puru, ah? Dd'as apubau subitu mancai mesu cuau cussu sartitzeddu, berus? Ses mraxai, e insandus fadeus aici, ti fatzu tastai mancai u' arrogheddu 'e custu sartitzu, eh? E in su mentris chi acabat de coi cussa patata ingui. Puru custa patata est pudescida e non ndi papat mancu su cani 'e Pippo custa patata. Setzi ca ti fatzu tastai u' arrogheddu 'e sartitzu, là, custu gei est bellu. Est pagu sabida puru cussa patata, depet essi arrancida sa patata puru. Oh ca ti fatzu tastai arrogheddu 'e custu sartitzu, ma custu gei est bellu, eh! Dai Peppe, tastaddu. Custu sì chi est bonu, eh! Eh? Bellu? Est arrancidu custu sartitzu. Arrancidu? Ma ddu tenia sichendu. Ma e poi su fragu mi parrit bellu. O Peppe, ma deu non ci tengiu atra cosa. Ci tengiu sceti cussa patata e custu sartitzu, atra cosa non ti potzu cumbidai. E chi ti stentas mancai papaus umpari cumenti acabat de coi cussa patata. No, at essi mellu chi mi nci andu, poita ca depu donai a papai su cani miu Pippo. Ah, gei tenis arrexoni immoi a sou, cussu callelleddu ddu tenis cumenti unu fradixeddu, berus? Ah, ma no, ddi 'onai u basidu puru su cani miu Pippo. Su cani, u basidu de fatu a su cani. No, no, uh, Adiosu, tziu Efisinu. Ah, custu fiat u basidu de su cani. Toca Peppoi, grazie, e ma m'arracumandu, cumenti furrias a domu, Basami su cani de parti mia. Eh, ti ddu mandu a domu puru. Toca Peppo, grazie de sa visita e de sa cumpangia. Oh, a mei mi parrit bellu. Est ballu custu piciocu però est sempri allirgu, eh. Poi tenit cussu callelleddu bravixeddu, ddu tenit cumenti unu fradixeddu. Est balla, non podint nai. Ah, lassu nci arrellogai totu. Eh si, mi si m'at postu allerghia custu piciocu, castia chi giai giai imui ca apu biu s'arradieddu m'apu ascurtau u' pagheddu de musica puru, apu essi una dì senza ascurtai u' pagheddu de musica, sempri cun custa tristura, ma oi est sa dì giusta. E non pigat tanti beni però. E e senza antenna eh. Ah? Aici nci andat. Aici. Ai, ecco. E beh? Mancu s'arradieddu funtzionat prus. Ma bai aromabas, non funtzionat prus nudda in custa domu. Toca, toca, lassami-nci torrai a allogai. Abarrau tant'annus allogau e torrat a su logu suu. Ma ita est fadendusì. Arrafiellicu puru m'at nau ca torrat a passai. Passendi-nci su mengianu, a no nci torru a passai a dd'agatai, ma tocat nci acumpangiu is piciocheddas a iscola. At essi giai. Efisinu, in domu ses? E intra Raffaellicu, intra! Intra, e certu ca seu in domu, e no sciu aubi apa depi essi puru, ca chi no fessit ca fatu fatu depu andai a scratzai sa bingia 'e fillu miu, desinuncas seu sempri in domu. Duncas, gei cuncodras cun fillu tuu. Citi, citi Arrafiellicu, a mei mi circant sceti in custu periudu, Immoi chi est arribau su tempus de ddus traballai sa bingia, si ndi funt arregodaus de tenni ancora unu babbu. Su chi mi megas a nai, Efisinu, mi dispraxit. Est sa beridadi. Però, no siast tristu, amigu miu, ca cumenti potzu, bengiu deu a ti fai cumpangia. Ah, Deu ti ddu paghit, amigu miu, Deu ti ddu paghit. E setzi, t'arracheddi ca si bufaus u' tzicheddu 'e biu bonu, setzi. Castia Efisinu, ti nau sa beridadi, ma po mei no est cosa de bufai meda meda. E e cumenti at essi? Gei no m'as a bolli nai ca no bufas prus o no? Ah? Scisi, calincuna tassixedda gei dda bufu puru, ma pustis chi dd'apoderat Peppina, oiamò mia! Est comente u cai da cassa, intendit su fragu de tesu. Arrafiellicu, chi tui ponis in menti a mei, fais una cosa, castia a mei, antzichè ti nci andai de innoi bufendu, ti nci andas de innoi Papendu. E de aici no intendis su fragu, eh? Là, ti fatzu tastai u' arrogheddu 'e satitzu puru. Efisinu. Peppina at essi tonta, ma de seguru Peppina no est scimpra. Cussus fragus ndi ddus assoddit totus. Fogu a corpus ddi pighit ca diaici puru. Gei mi parrit mi parrit ca tui puru no est chi ti dda passist beni beni sa vida no. E mi dda timu ca incapas chi chistionas diaici incapas a tui t'at a tocai de zirogna puru. Eh Efisinu, no esagereus, no seus miga in prasoni. Castia calincuna 'orta gei fatzu su chi 'ollu e oi est una de cussas dis. Gheta a ca tastau custu biu. Aici si fait, là, tasta u' pagheddu 'e custu satitzu puru. Est passau prima cussu bravu picioccu e poi est beniu ca mi fadiat cumpangia, at nau, est arrancidu. Boh. Est bonu. Est bonu, ah, boh, deu non ndi sciu, non dd'acudu mai. Là. A dogna modu, Arrafiellicu, eh? A mei non mi nci imboddis, eh? Ah. Arrafiellicu, a sa saludi nostra! A sa saludi nostra! Ah. Bonu custu binu. Bonu, eh? Fai una cosa, Efisinu, mi ndi ghetas u' atru tzicheddeddu. U' atru pagheddu, eh, custu catu mi costat sudori, ma est bellu diaderus, eh. Ah. Bah. Efisinu. Sannus Arrafiellicu, torra a nai, a sa saludi nosta. Gei fiat ora de ti nd'agatai, eh! Ancu scannu a cagai ti potzu ca fia circhendi-tì in dogna parafuma, ah! Peppina, assebiadì pagu pagu e setzididda, aici si pasiant is caboiscus chi portas in conca, cerrendudì su xrobeddu. Deh! Bufa e papa u' arrogheddu! Imbriagu in Casteddu po non nai atru! Toca, pinniga·mi su paneri e incarrera·mi a innantis, ca is contus gei ddus fadeus me in domu, là! Oi oi oi, Gesu Cristu miu, ma ma poita non circais de andai de acordiu, ah? Ca teneis sa sorti de essi ancora impari, cun sa saludi, e circai de andai de acordiu, e non fadenci s'arrì sa bidda. Alluau che sa guida t'agatint, imbriagoi chi atru no ses. Efisinu, cumpadessi e non ti dda pighist, est fata diaici, non ci potzu fai nudda. Bah, a si biri in u' atru momentu. Sa vida cun trumentu, ca gei mi dda pagas! Gei ddu fiat lillosa, lassami torrai a allogai totu. E deu ca si dd'apu nau brullendus, incapas at a tocai de zirogna. Nc'est pagu 'e brullai. A cussu ddi tocat de zirogna diaderus. Lassaminci torrai a allogai totu. Prima chi torrit. Lassaminci torrai a allogai totu. Oi oi oi, cessu cessu, cosa 'e macus. Ma deu seu pentzendi a su chi m'at nau prima cussu piciocu Peppoi. At nau, est arrancidu, intendu fragu 'e arrancidu, boh, ma ma ita ndi sciu, sa sartitza puru est berus, non Non ndi tenit fragu 'e arrancidu. Sa patata, nci at essi duas diis codendu, ma arrancida mi parit ca non intendit fragu 'e arrancidu. Però, a nai sa beridadi, fragu 'e arrancidu gei s'intendit, eh. Ma, boh, depit dimoniu nd'at prònida. Eccu, eccu de mi nde fiat su fragu 'e s'arrancidu. Su botu! Mi so scaresciu de sbuidai su botu de cida passada. Eeh, de imoi mi dimoniu nci dd'etu deu custu pudesciori. Ma no. Ah, de custu fundixeddu 'e frabricas. Oh, sciadalla, giustu giustu morrendi 'e sidi. Eh, ma custu gei ti ndi torrat a logu. Là. Ah, balla, musica ti ndi torrat a logu, eh. E mo tocat una passadedda 'e acua a su botu puru, poita ca de sinuncas abarrat custu fragu de pudesciu. Là? Spaciau s'acua 'e sa mariga puru. Aromabas. E mo custu ddi nci dd'etu. Is frabricas no, ddas apu giai ghetadas e nci dd'etaus mancai a sa 'ia va. Aici, po u'antra cidixedda gei si ddu fait. Ma cumbenit nci essi u' pagheddu a pratzixedda. Asumancu lassaus spomporiau u' pagheddu s'aposentu, si, andaus a biri a pratzixedda, toca. Arrafiellicu! Is peis a cricu mi bistint! Cantu 'ortas si depu nai ca no bollu chi bandi sa domu de cussu mandroni imbriagoi de Fisinu, eh? Peppina, assebiadidda! Là ca no seu su tzaracu de is cummatzionis, là ca deu puru Tèngiu a dignidadi. Allupau de dinai t'agatu in s'istadi, tocat ca ti iat a praxi puru. E de candu mi ses diventau istruiu, eh? Mancu mali, mancu mali no funt totus che tui, asinuncas, da candu mi iast essi fatu morri in finigonis. Ca senti boci miga di occiu, eh? Poita si dd'est pigada, mu, si podit sciri. Fatu fatu a mama tua Margherita ddi slitat sa fritzioni de su crobeddu e cumentzat a nai fenionis e. A massetas carrosi ddi bistit! E a babbu tuu chi megat a nci dd'intrai bibicorrus lègius! A crebeddu totu e duus, ca mi parreis dus pipius mi parreis. Ma poita fadeis aici? Gràtzias a Deus teneus totu, ma poita est chi si dda pigais? Ah! Teis arrexoni, teis pròpriu arrexoni, ma naradda a mamma tua ca no s'acuntentat de nudda E beni po mei, non ndi tenit mancu cantu su nieddu de s'unga. Ua scursura de espi si ti. Bisòngiat! Ddu scis ita fai a pustis chi nci acumpàngiu is piciocheddus a scola, eh? Nossi, deu no ddu sciu ita fai, però de una cosa seu sigura, ca u'omini aici medas dd'iant bolli cumenti a pobiddu e de prus ancora cumenti a babbu. Granciada de cuaddu, ndi bogat is ogus a unu tzrupu puru, ca nci dda tenit contras de mei. E ti ddu nau de cussu su chi est cumbinendi, ah? Sa beridadi, sa beridadi, Peppina, est ca tui ses tirriosa, poita ca deu cuncodru cun totus. De fusta corpus de bestit, narasidda filla tua de sos sessanta. Acabididda de frastimai, eh? Ch'est fintzas ofesa po chi problemas ndi tenit a carretois. Margherita, su fatu est ca daghi nci acumpàngiu is piciocheddus a iscola, a s'unteri chi ndi ddus torru a pigai, passu a domu di Efisinu Sconcacoillus a ddi fai u' pagu de cumpangia, sciadau, ch'est sempri sou che una pedra, mi prangit fintzas su coru. Oh mama, su chi fait ddu fait onori, pentzendinci beni, bollu fai calincuna cosa deu puru. E citidì, e ita iast a bolli fai po cussu mandroni imbriagoni, eh? Babai tenit arrexoni, non totus tenint sa sorti bella chi teneus nosu. Ddoi 'ollu passai e intendi ita potzu fai po donai una manu 'e agiudu. Bah. Deu mi nci andu imui, ca bandu a fai una turra 'e cosa 'e papai po Nassu ca oi torrat a prandi. Eh, bai, bai. Eh, acabedda de circai, est cumprèndidu? Cumprèndidu? Bai, bai, Margherita. A si bi cun sa A si bi, a si bi. Margherita, Margherita. Si, si. Ascurta, naradda a Nassiu, po praxeri, de nci acostai, a ca ddi depu nai una cosa. Anda beni. A si bi. Arrori, gei seu torrendisì a puntu bellu, eh? E totu po custu farabutu de Efisinu. Ba, Peppina, deu bandu a iscola a ndi pigai is piciocheddus, funt acanta a bessiri. E movi, là, là, mi nd'at furau is caramellas. Ca funt po is piciocheddus. Oh, imui mi tocat a dd'annotai puru. Cantu nd'at pigau? Duas? Boh, ne poneus duas. Est no fait a ddu fidai. Si, mi parit ca m'acostu a domu de cussu farabutu e ndi ddu nau cuatru, a cosa su gatu da frachidi! Si, gei mi parit ca est spomporiau s'aposentu, eh. Ehi, e chi at essi mai cretiu, eh, ca Rafielicu puru fiat aici mali pigau. Mi parit ca mi parit ca Ca cussu mancai tengiat cumpangia, capas si dda passat peus de mei. Oi oi. Finalmenti u' pagheddu de tranquillidadi. E chi est? Eh, u' momentu, arribendu. U' momentu, est arribendu, tempu de arribai, u' momentu. E cali bentu ti nd'at portau a tui a innoi? Casta custa visita de tui non mi dd'aspetà nemmancu chi mi dd'essant pagada. Ascurtami beni, mudanda cagada, totu, ca mancu, faimi biri, ca mancu dd'as a portai puru. Oh! Faimi cumprendi cali funt is bibigorrus chi ses ponendi in conca a cuss'atru arribambiu de pobiddu miu, ah? Là ca deu non seu ponendu nudda. A nisciunus, eh? E mancai biva innoi a sou e scabudau de totus, eh? No dd'apu obrigau mica deu, a pobiddu tuu a benni a domu mia a m'avisitai. E no circhis ne de avisitai e ne de acallallai. Cun mei non ci scapat nudda, macarrosi cun cibudda ci mudas, la megat avèrtila. Custa, circhendi una calmada, eh? Eh? Ma poita m'at pigau a mei po tzapepesi, ah? Là ca a mei chi mi nci atzet cincu minutus e mi durant mancai mes'ora là. A cagaredda dogn'ora ti pighit. Bastat, eh? Bastat, eh? Allichidi·mi su logu e bai·ti·nci de domu mia. No ti fatzas torrai a biri mai prus in domu mia. Ma ita. A cun musca guadia ti carrit! Là, chi 'olis bivi tranquillu, lassa in paxi a pobiddu miu, là. Là ca megat averti, là, m'as cumprendiu? E chi siat, là! S'andada 'e su fumu fatzast. Arratza 'e femia gioiosa. Est sucessu? E totu frastimus, totu frastimus. Spereus chi non dd'apicighit, giai ca seu mali pigau. No, ma casta, ma nci mancat sceti custa, mi ponit custa agitazioni, imui. No, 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 toca, toca, lassami circai su marroni ca incapas m'atu su marroni e bandu a bingia a ddoi cumpudai. Lassami circai su. Che no est torrendi a innoi. Momentu, e chi est? Saludi ti. Ah, tui ses, mi nd'as fatu perdi su coru. Saludi. Saludi. Setzi. Seu torrau a ti fai visita. Ah, ses torrau a mi fai visita po mi fai torra cumpangia. Ma Pepi, deu, a sa beridadi, fia andendu a bingia a ddoi cumpudai. Ma chi mi 'olis fai cumpangia podis benni a bingia cun mei. E andaus umpari e ti ndi fatzu scratzai dus giobis puru, ah? Ita nas? Chi arregolli cosa 'e murzai puru. Ah. E ma circa deu non ci ia mancu pentzau, ma chi ci ses tui s'arregolliu cosa 'e murzai. E ascurta, piga sa muncidda, là innoi. Ah, nc'est sa munciddedda innoi. Aberri sa muncidda. Sa cosa 'e papai no est sempri sa propria, eh. Là. Sa patata no. Sa patata dda lassaus a crasi. Nci 'etaus s'arroghedda 'e pani. Sa rasoiedda. Là Pepi, nci 'engiu u' pagheddu 'e binu bellu puru. Poi su bioxeddu e nci 'etaus cussu sartizzu puru. Fidadi ca dd'apu tastau e est bellu, no est arranciu. Là. Ti t'arrancidu, eh, ascurta, boh. Poi ca no est arrancidu ca c'est bellu. Ascurta pagu pagu, chi chi passaus a domu arregolleus su cani miu Pippu puru. Ma certu, cun prexeri, certu ca dd'arregolleus a Pippu puru sciadadeddu, est aspettendusì, andaus, ndi pigaus a Pippu e andaus totu is tresi a scratzai sa bingia, eh? Tocat, agiuda a ddi ponni sa munciglia. Oi. Poi sa munciddedda, unu e dus, ah ca gei nd'at de omini, no, est sbagliau passaggiu. Dai, andaus Peppoi, tocca a mia innantis, andaus a ndi pigai a Pippu. Andaus. Andaus, andaus, tira innantis. Peppina, in domu ses? Peppina? La ca nc'est Pasqualina e Marieddu ca ti 'olint saludai. Beniu ses, ada bellixeddu chi ses. Dai, dai ca nonna s'orrit is caramellas. Ciao nonna. Ciao. Setzi, setzi, setzi. Ah, piga sa caramella. No, si mama no 'oit a papai caramellas, poi nosu seus benius po bi a fustei. Ma non ndi 'oleis? Mancu mai in sa vida ndi torremus a papai. E deu che ddas pigadas aposta po bosatrus, eh? Peppina, Peppina, non struncist is pipius, funt una meraviglia e unu donu preziosu chi s'at fatu sa vida. E ringrazieus a filla nosta puru, ca si ndi fait gosai a nosu puru. Castia sa diferentzia cun Efisinu, sciadau, ch'est sempri sou che una pedra. Cosa, lassa perdi cussu lazzaroni 'e farabutula, ca sa vida chi fait ddu minescit totu. Ma, o nonnu, poita tziu Efisinu est solu e abbandonau? Marieddu, Efisinu no est cracullau da su fillu e da chi est abarrau viudu ddi faint a biri a istentu is netixeddas puru. Si ddu fadeus arregallu, andaus impari a dd'agatai e ddu fadeus unu pagu 'e cumpangia. No bandais a logu perunu! Là chi no ddi bengiat a conca de ci portai is piciocheddus a domu de cussu bagamundu là, at cumprendiu? Toca, movidindi e acumpangiaus a domu insoru, toca. Toca a saludai a nonna. Bah, ciao, ciao. Saludai a mama e babbi 'e 'osatrus, eh? Ciao nonna. Ciao, ciao. Saludai mama e babbu. Ma, o nonnu, poita nonna est sempri arrennegada? No ddu sciu manch'eu poita nonna 'e 'osatrus est sempri arrennegada, però nonnu si promitit ca ua dì s'arragollit a domu di Efisinu, est u' omini diaici bonu. Mancai aintru pagu pagu. Vai. No babà. Ah babà. Non c'è. Non c'è. Aspetta pagu guarda. Non siat in pratza puru. Oh babà. Labai, labai, non c'è. Non c'è. Ma e circa cali ma no, ce l'hai fatto capo cust'orta. Ma se se ci deve agatai impari mancu c'è pure. Eh? O Sisi, Ite? Gei ses pagu dillicau cun babbu tuu, ma no pentzas chi bivis? As arribbai de puru a s'edadi sua e bai circa cumenti. Ma, narami una cosa. Eh? E ite pigheri, gei no t'ast a bolli furriai a su majori tui puru no? Ah? Ah. Ma ti ndi rendis contu in cali situatzioni bivit babbu tuu? Ah? Ita at a nai sa genti, ita bragungia! Ita bolit chi ddu fatzat? Cuntentu issu, cuntentu totus, boh! Toh! Nara, Sisi. Ite? Fadeus una cosa. Ite? Ddi circaus srebidora. Ddi pullit su logu e mancai ddi fait cumpangia puru. E dda pulli e dda pagaus nosu. Eh! Narami una cosa, e ita t'est amoddiau su coru totu paris? Eh, immoi su coru totu paris. E circaus sa srebidora, ddi fait cumpangia e dda pagaus nosu. Eh! Tocca, tocca, circa. Tocca. Ma ascurta pagu pagu, Carmela, narami una cosa. E segundu tui a chi dd'iaus a podi nai? Eh, so pentzendi a una. Si? Scis chini? E chini? Dda connoscis tzia Luisica, là ch'est fiuda, totu allirga allirga, befiana. Tzia Luisica? Eh. E mancai dd'iat a spreviai puru. Scis, custu est pagu ma est siguru. Fai una cosa, prova a si dda pregontai. Però una cosa ti megu a nai, là, ascurtami beni. Chi si fatzat scì cantu dinai 'olis. Certu, certu. Eh? Anda beni, tocca, anda. Ajò ca si nci andaus, dai, dai ca fadendi si a tradu, ajò. Ascurta, Ite, atra cosa puru. Eh, tui cumentza a andai. Eh, poi. Ca deu ddi 'onu un'ochiedda a su logu, tocca. Ddi 'onu un'ochiedda a su logu, bi' cument'est su logu, tocca. Ge torru luegus, va. Ascurta pagu pagu, Cramella, una cosa ti nau là. La notti chi sta furriai gei ddu scisi ca est giai ora de papai a mei mi pigat sci cumenti mi pigat mali là eh. Tocca, tocca. Anda beni? Tocca, torru luegus, bai, bai. Eh, tocca, a si biri. Bai, bai. Eh, eh, a si biri, eh. Boh, e immoi, de aundi apu a cumentzai. Oi, oi. Candu mai u' omu a sou aici mi nc'iat a fai sciadau. Oi, oi. Oi, oi. E no, ita diaulu c'est? Uff. Ih, una patata, adesso at essi innoi codendi. Uzzi. Oi oi, va, mancu mali, mi seu portada totu, nunca no nc'est nudda. Ah, chi bessit a Luisicca però, gei dd'at a ponni a postu su logu, ah, balla. Oi oi. Ok, gei si ddu fait puru, eh. Bah, immoi andu a pratza, 'ollu biri cument'est. Ah, furriau ses? E a mei già fatu càbudu cust'orta, non teniast fini de ndi torrai, eh? Mi. Cusc'anna cagau. Mi dd'acabas! T'aparrosciu cun custus fastidus! Ap'essi meri de fai su chi mi parit e praxit. No pentzu no, a su mancu fintzas a candu no morru deu. Sempri chi no succedet su contrariu, ca mi parit sa cosa prus probabili. Castiadiddu, tui già no ses omineddu de didas a longu meda, no? Nunziata, sa medra siast. Ita nau? Ma no t'as a bolli furriai a su majolu? Ah, mellus, mellus chi nci bessis a fai is cummissionis, o sinuncas oi tui dd'acabas mali, cumprendiu m'as? Sa mei a sa bosta. Ah, là chi t'agatti me in domu candu torru, ma cumprendida? Chi siat là. Ah, e u'antra cosa puru, là no tochis is caramellas, gei ddu scisi ca ddas apu contadas, funt po is piciocheddus. Cumprendiu là, no ndi tochis là. Chi siat. Controllei bosatrus puru. Bai, bai e pigadi unu pagu di aria frisca. Ca si sfridant is caboiscus chi portas in conca puru. No fatzast custu, abarra in domu, ma deu mi ligiu su giornali. Dai, custa no mi praxit. Ah, mi ndi pigu cust'atra e mi dda papu. At nau ca fiant contadas. Eh, ma deu fatzu cumenti fait Peppina, candu donat is caramellas a is pipius, ddus annotat me su calendariu. E deu fatzu sa stessa cosa. Annotaus una caramella. E immu circaus de si ligi su giornali. Po tanti, is notitzias oi puru, ita ant essi, sempri legias e pagu bellas. Ma. La Grecia in ginocchio per gli incendi. Tragedia a Venezia, tre morti. E cust'atra, massacrata con pugni e calci due amici accusati di omicidio. Insegnante ottantacinquenne trovata con la gola tagliata in camera da letto. Ma no fait, provaus a andai a sa notizia dal Medio Campidano. No, a bortas no, no siat prus. Villacidro. Allevatore sfigurato da una fucilata durante una battuta di caccia. No est chi siat mellus meda, ma E cust'atra? Custa? No, non ci potzu crei. Samassi. Moglie, durante un litigio per futili motivi, colpisce alla testa con il ferro da stiro il marito. Inutili i soccorsi. Ai carabinieri la donna subito dopo l'arresto ha dichiarato Mio marito aveva preso una brutta piega. Cun su ferru? No, su ferru lassa ca nci ddu portu in cunc'atru logu, cun is cun is caboiscus chi portat in conca Peppina, no si scit mai. Ohia, però Cust'ùrtima notìtzia m'at postu tristura e pensamentus lègius. Oi, mi megat a mancai, oi, fintzas s'ària. Fatzu una cosa però, andu pagu pagu a domu di Efisinu Sconcacoillus e ci passu un'orixedda impari cun cussu. Oi, ndi pigaus un'atra puru. Oi. Bah, pratza apo acabau. Oiu. Bau Peppoi, gratzie de sa cumpangia, eh. Va, a si biri a prestu. Eia, ciao Pippo, ciao a si biri. Eh, bravu piciocus. Cagastu cussa briasta 'e bingia, totu terra de cussa piccicosa. Cagasti andau, totu atacada e scrapi. Ma ite, a puntu bellu seu torrendu, ma ite, non nc'est prus mancu a domu mia. No si spanti babai. So benia a ddi donai una lichidedda a su logu, tochi, ma biu ca dd'at torrau a imbrutai puru, eh, tochi, tochi, no ddi fait nudda, tochi, tochi, ba, tochi, tochi, no ddi fait nudda, ba. Scusami, o Gramella. No ddi fait nudda. Ma, o Gramella. Si, si. Ma, ma totu paris si ndi seis arregodaus de tenni ancora unu babbu? Ma. No est chi ses giai pentzendu de mi nci interrai, no? Ca nossi. Eus decidiu cun Sisinni a ddi fai calincuna cosa po ddu fai stai beni e bivi mellus. E fatu fatu, nei, at a betzi a Luisica a dd'allichidì su logu. Ma cumenti fatzu deu? Ma cumenti fatzu deu chi. Ma de picca non nci tengiu nimancu acua in sa maniga. Ma. Fustei dda depit sceti tratai beni, de s'atru ci pentzaus nosu, issu no si depit preocupai. Tanti si parit totu facili a osatrus, dda depit tratai beni, ma cumenti fatzu deu a dda tratai beni? Ma ma ita no ddu bisi ca in custa domu non nc'est nimancu tratacasu? Nosu ddu fadeus cun prexeri, babai. Ma. Ad ogni modu, deu gei s'arringratziu po totu su chi seis fadendu cun Sisinni, ma a mei gei mi parrit totu stranu, eh. Ca nossi ca ddu fadeus meda cun prexeri, no. E chi est? Como ses? E chi at essi? Est Raffaellicu, est sa boxi de Raffaellicu. Intra Raffaellicu, intra, est amigu miu, intra. Eh, Salu. Saluda Raffaellicu. E custa picioca chi est? Ita cosa? Su logu totu allichidiu e profumau. Oh Raffaellicu, e de cand'est chi ses diventau carabinieri? Ah? Ca fais totu custas domandas, ah? Su logu allichidiu, e custa picioca est nura mia. A Raffaellicu. Prexeri, Carmela. Eh. Va, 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 fendisi a tradu. Gei torrau cun Sisinni un'atra dì. E arregodaisì su chi t'apu nau prima e a si bi. Gei m'arregodu, no. Va, a si bi, Raffaellicu. A si bi, Carmela. Saludami a Sisinni. Si, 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 a si bi. Efisi, totu custu mi fait prexeri. Totus in su mundu teneus diritu de bivi beni e cuncodrai cun sa familia e cun totus. Caru amigu miu, gei tenis arrexoni. Ma deu de chi seu abarrau viudu, seu sempri, sempri scabudau de totus. Ma imou totu paris, tui e poi fillu miu cun Cramella, cussu bravu piciocu de Pepoi, su chi tenit cussu cani, duas bortas est beniu a m'agiudai, a mi fai cumpangia. Efisinu, candu nc'est su beni 'olli, totu si ponit a postu e as a biri ca tui puru torras a gosai cun sa familia tua. Eh, no, ca seu allirgu. Raffaellicu, setzi, setzi ca ti cumbidu a tassa 'e binu, setzi. Efisinu, ti agradessu cun totu su coru, ma non mi potzu stentai, pustis chi dda intendit a Peppina. Peppina? Tocca, tocca, Raffaellicu, bai, bai luegus, gei bufat s'ou. Tocca, bai, desinuncas nci torru a passai deu puru. Gei bufat s'ou, bai, a si biri. Ma ita mi 'ois nai? A ca t'as tratallau a tui puru? Ah, eh no, eh! Eh no, cust'ota m'intendit! Cust'ota de 'orta bona at a depi cumprendi ca seu deu chi portu scratzonis me in domu. Raffaellicu, e poi circa tenis arrexoni, ca tui tenis scratzonis. Ma is cratzonis chi tenis tui mi parit ca funt de paperi. Is cratzonis chi tenit pobidda tua, Raffaellicu, funt de lamiera. Nc'est pagu de arrì, ia bolli biri a tui a su postu miu. Bah, mi ndi andu ca est mellus po totus. No t'arrannei, est brullendi. Però est sa beridadi, tanti chi ddus tengiu deu is cratzonis. Seu deu chi tengiu is cratzonis. E ita as scaresciu cosa? Intra, intra, depiat scaresciu calincuna cosa. Intra Rafeli, intra, intra. Saludi, saludi e gratzias. E chi ses tui? Ita circas in domu mia? Là ca cumenti bis in custa domu pagu cosa 'e scarrafiai nc'est, eh. Seu a tiu Cangiu Longu. Sigomenti Fia passillendi in pratza 'e cresia e apu intendiu ca fustei su fillu de fustei, ita ddu nant? Sisinni. Sisinni, brau. Nai chi est circhendi u' gerronaderi po scatzai sa bingia. E s'apu pentzau, imui ddoi andu, aici si poneus de acordiu. Ma chi est chi a tui chi t'at nau ca Sisinni, fillu miu, chi est circhendu genti po scatzai sa bingia? Toca, toca, ca sa bingia 'e fillu miu gei ci pentzu deu, toca. Oioi. Tziu Efisinu, deu ddu biu u' pogheddu beciteddu, fatzadi dda fai a mei una gerronadedda, cun custa marixedda nci nc'ap'a ponni pagu, lì. Tantu est pagu, ma custa no est marixedda po scratzai no, custa est marixedda po fai canabis, e de seguru no depit essi mancu dogna dì usendidda, ma mi ch'est totu scotzada. Tocca tocca, ca già ci pensu deu a sa bingia 'e fillu miu. Ascurtit, tziu Efisinu, vostei gei tenit sa pensioni, fatzami dda fai a mei puru una pariga 'e gerronadas, gei m'acuntentu de pagu, lì. Ma, e po crosidadi, E cantu est a bolli? Aici. Aici, fadeus setant'eurus a sa dì. Unu civraxeddu de pani, duas cannacheddas de sartitzu. E u' fiaschixeddu 'e binu ca m'ant nau ca vostei tenit binu de cussu bonu. Aici po murzai a mesu mengianu, lì. Ah, custu sceti po murzai a mesu mengianu. No depit pesiai pagu pagu. Setant'eurus e custu. E e sa po prandi? Segundu mei custu po prandi mancu a brebei a caddaxu ddu bastat. Mancai fessat. Tocca tocca, bai bai ca a sa bingia est de fillu miu ca gei nci pentzu deu e de seguru ddu fatzu arrespramiai e meda puru. Arratza 'e caratteri chi tenit. Comente chi fessat tropu su chi dd'apu domandau. Custus grandus proprietarius, totus ogualis. Totus a maus serradas. Bah, adiosu! Adiosu! Ma depit essi bessiu custu stracasci piciocu e poi m'at nau, grandi proprietari, a mei. Boh! Oi oi oi, non est chi ci cumprendi prus nudda. Oi, ma immoi seu pentzendi a su chi m'at nau nura mia, Cramella, ca at bendiu custa picioca po m'allichiri sa domu e po mi fai cumpangia. At nau at a benni Luisicca. Ma Luisicca? Ma deu custu Luisicca dd'apu giai intendiu. Luisicca, Luisicca. Luisicca? Gei no at essi sa viuda de sa bonanima 'e Chicchinu Malloru? Chi est cussu, nci biet su spassiu. Capas a mei mi nci interrant prima 'e s'ora. Chi est cussa, gei est cosa de poderai. Oi oi oi, oi oi oi, ma est mellus mi nci ghetau u' pagheddu in su letu a mi pesiai, e s'eccesa est cosa maba. Is ossus depint essi pudriendusi totu. E poi tengiu su stogumu totu ghetau a fundu a susu, tengiu custa spetzia legia. A cumbenni a mi nci 'etai u' pagheddu me su letixeddu aici si pesiaus u' pagheddu. Oi oi oi, immoi nci at essi cosa, oi mamma mia, eh s'eccesa, est cosa maba diaderus. E a bellu a bellu gei si dd'eus a fai, si dd'eus a fai oi puru. E si scrutzaus u' pagheddu, ca mi ndi tirai su tzapu de peis. Oi oi oi, e balla, funt u' pagheddu provaus eh. Seu andau duas bortas a bingia. E balla custu u' pagheddu. Ehi lau, poi totu de cussa terra apicigosa, totu prugnosa. Chi tengiat totu prenu de de pruini finzas a mesu is tzapus. Aiara malas. La cust'atru, oi mamma mia ti arrò. La vai. E immoi su bellu. Gei at essi cosa 'e ci fai artziai is cambas. Mamma mia. Parrit basciu su letu. Ma custa edadi, balla, totu est grai. Ma gei nd'at atziai a marolla. Atziandi. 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 Aia aia, no fait mancu a sfortzai. E tui, atziandi tui puru. Atziandi ca marolla nd'as atziai, atziandi. Aia aia. Bah, bonanotti. Primo atto.